Сайн байна, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Гэрэлма Жигтылмиева. Буряадай буддын шажанай эгээл шухала нангин газарта Эгэтын дасан мүнөө 200 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэхэнь. Энээн тухай тодорхойгоор хөөрэлдэхөө манай студидэ айлшаар Эгэтын дасанай шэрээтэ Амгалан лама, Арадай Хуралай һунгамал Анатолий Дымчиков, Яруунын аймагай соёлой таһагай дарга Жаргалма Чернигова, тиихэдэ Яруунын аймагай захиргаанай түрүүлэгшын орлогшо Туяна Жалсабон. Сайн байна, хүндэтэ айлшад. Сайн байна. За, нэн түрүүн ламадаа хандаял даа. Тиихэдэ Эгэтын дасанай түүхэһээ эхилээд хөөрыт даа, хэдын ондо байгуулагдаад, тиигээд хэзээ Зандан Жуу бурхамнай хэзээ морилһон байна гээшэб дасандаа гээд. 1820 ондо Эгэтын дасан Согшон дуган баригдажа эхилһэн Оронгойн дархашуулаар. Тэндэ ехэ урдын ябадал бологдоһон байна. Түрүүхүүнүүд бии боложо, тиигээд 1826 ондо Согшон дуганай барилга дүүргэһэн. Тиимэ намтартай, тиигээд Эгэтын Гондой Дамчей Робжойлин гэжэ нэрэтэй хид болоһон юм. Зандан Жуу бурхань 1896 онһоо 1901 он болотор урдаһаа залажа, наашаа эргэдэһэн гэжэ түүхэ дуулагдаһан манда. За, тиигээд тэрэ үедэ юунүүд байгуулагдаад ажалладаг байгаа гээшэб, жэшээ дуулаһан байнаб, тэндэтнай ном гаргадаг байгаа, тиихэдэ үшөө хубарагуудые һургадаг һургуули байһан гэжэ дуулаһан байнаб. Олон дуган байгаа. Шарин дуган, Сахюусанай дуган, Согшон дуган, Жабаажан дуган, юун, Ногоон Дархын дуган, тиихэдэнь ном хэблэгдэдэг байгаа, ном юундэ, модон дээрэ хээлдэдэг байгаа. Тиихэдэнь дарханай кузница байгаа. Өөрынгөө ехэ хидтэй, ехэ шангал дасан байгаа гэжэл би хэлэхэ байнам. Олон хубарагууд байгаа, һургуули хэдэг байгаа. Согшон дуган соо, тиихэдэнь Шойрын дуган байгаа. Ламанар олон байгаа, ехэ эрдэмтэй ламанар байгаа, һургуули шанга байгаа. За, тиигээд мүнөө дасандатнай хэды ламанартайбта? Бидэ мүнөө залуу һүрэг ламанар яһала олон боложо байна. Мүнөө иигээд лэ ехэ хуралнуудта ламанар Яруунын 15, 16 ламанар лэ хуралаа хуража һуудагбди. Тиихэдэнь Яруунын аймагта Нарһата гэжэ тосхондо жаахан юм бии, дуган. Тэндэ баһа манай хоёр ламанарнай ажал ябуулжа байдаг. Уншалга хэжэ, хүн зондо туһа хүргэжэ. Дасан дээрэ бидэ байраар байдаг. Дасанайнгаа ажал үдэр һүнигүй Зандан Жуугай хажууда хуралаа хуража, сахижа, хаража байна лэ даа. За, тиигээд энэ ехэ хэмжээ ябуулга болохо байна ха юм даа, 200 жэлэй ойн баяр тэмдэглэхэ гэжэ. Тиихэдэ нёдондо онһоо хойшо, 2025 онһоо бэлэдхэл ябажа байна гэжэ дууланхайбди. Тиихэдэ мүнөө бэлэдхэл хэр ябажа байна гээшэб? Бэлэдхэл эхилээ гэжэ тоолоходо болохо. Хамта Яруунайнгаа аймагтаяа, дасантаяа суг ажал ябуулжа эхилээ гэхэдэ болоно. Расчётный счёт тайлданхай хамта, тэрэмнай хуулиин ёһоор. Тиигээд энэ сентябрь юунэйнгээ агаарташье хуу энэ ажал ябуулжа байна манай нютагайхиднай, хуу хамта. Бидэ баһа ябаһан газартаа ламанар сугтаа энэ заншалта саанхайнгаа хамба ламатаяа хуу зүбшөөлдөнхэй, энэ мүнөө 26 онойнгоо зунай һарада, долоодохи һарада, 24, 25-най үдэр энэ ехэ ой тэмдэглэхэ гэжэ түхеэрхэ ябадал ехэ урдамнай байна. Тиигээд тэрэмнай ехэ ой тэмдэглэлнай энэ зунай халуунда болохо. За, тодорхойгоор Туяна Баторовна манда хөөрөөд үгэнэ гүт? Нужно отметить, что подготовка к празднованию юбилея началась ещё весной 25-го года. Администрацией района было выделены средства на строительство новых мест торговых, точек общепита. Построены были для наших артистов гримёрные. Также было построено для наших спортсменов беседка, где они могут покушать. В этом году запланировано обновление санитарного узла для наших, значит, паломников, гостей Эгитуйского дацана. Ну и большая задача, которая стоит перед оргкомитетом, это, значит, реконструкция гостиницы, которая есть на территории нашего Гитуйского дацана. Гостиница уже обветшала, старая, её нужно хорошенько отремонтировать. И в прошлом году мы сделали обследование, и нужно отметить, что было, значит, согласовано с Озёрным ГОКом о том, что мы, значит, совместно проведём ремонтные работы и к юбилею, 200-летию Занданжу и Гитуйского дацана, гостиница должна быть готова. А мы сможем принять там наших почётных, великих, больших гостей, которые приедут со всех дацанов Республики Бурятия и с дацанов за пределами нашего региона. Ну, конечно же, нужно отметить и то, что проводится работа по организации творческих конкурсов. Жигалма Балдановна, может, потом подробнее расскажет, да, конкурс макталов, конкурс авторских стихов, конкурс краеведов. Значит, в 24-м году у нас в Еравнинском районе была презентована книга «Занданжу и Гитуйский дацан», которая рассказывает о том, каким образом Занданжу попала к нам на территорию Еравнинского района, да, об истории становления Гитуйского дацана, о священнослужителях, о легендах и преданиях Гитуйского дацана. Тээ, Амгалан лама, тиигээд хөөрөөд үгыт даа, Занданжу бурхан хэзээ хоёр дахин морилһон байна, тиимэ гү? Нэгэдэхиеэ хэзээ морилоо, яагаад болоһон байнаб, тиигээд хоёрдохиёо хөөрөөд үгэнэ гүт? Урид тэрэ 1896 онһоо 1901 он болотор залагдаһан байна. Һүүлдэнь сагай хатуу болоходо, дасан энэ ородой шажан баһа хуу доошоо унахадаа, Занданжугыемнай абаржа, Улаан-Үдэ асаржа, музейдэ руу хадагалһан. Тиигээд дахяад 1991 ондо Эгэтын дасан мүндэлхэдэнь, Занданжугыемнай һөөргэнь бусаагаа. Тиимэ тобшохоноор хэлээ юм. Тиигээд мүнөө үедэ Занданжугай Эгэтын дасанаймнай хиидтэл энэ зохид буудал ехэ шахардуу хүндэ болоод байна. Зохид буудал ехэ тон шухала хэрэгтэй болоод лэ байна. Тээ, үнэхөөр иимэ ехэ нангин шүтөөнэй газар байна ха юм даа энэ Яруунын аймагта, хүн ямаршье аймагта ажаһуудаг буряадууд мэдэдэг ха юм даа, Эгэтын дасанда Яруунын аймагта тиимэ Занданжу бурхантай дасан байдаг гэжэ. Тиигээд иимэ ехэ нангин шүтөөнэй газарые дэмжэхэ хэрэгтэй ха юм даа, тиихэдэ, Анатолий Амагаевич, танда хандаха байнаб, ага. Вот какое место занимает в вашем сердце Эгитуйский дацан и как правительство и Народный Хурал способствуют или принимают участие, помогают Эгитуйскому дацану? Ну, прежде чем ответить на этот вопрос, я хотел бы отметить, что это всё благодаря нашему шэрэти Эгитуйского дацана Амгалан ламе, который в далёком 2000 году принял пост шэрэти, высокий, нелёгкий пост, и уже более четверти века успешно с ним справляется, живёт непосредственно сам на территории дацана, свою жизнь посвятил служению. И все земляки считают, и это действительно так, что благодаря этому наш Эгитуйский дацан развивается, процветает, живёт. Говоря о поддержке Народного Хурала, прежде всего хотелось бы отметить, что отдельных программ, их не бывает по поддержке юбилейных мероприятий. Есть у нас комитеты профильные, которые работают по этому направлению. На следующей неделе мы с Амгалан ламой записаны к руководству республики. Я думаю, после этих встреч наши планы в дорожной карте по подготовке к 200-летию расширятся. Но тем не менее, со своей стороны мы и как земляки, и как депутат Народного Хурала оказываем посильную помощь. Конечно же, районная администрация, отрадно, что всегда подключается, берёт основные организационные моменты. Я думаю, со всеми земляками вместе под руководством нашего Амгалан ламы шэрэти организационный комитет также успешно завершится и юбилейное мероприятие на высоком организационном уровне пройдёт. За, тиихэдэ бэлэдхэл ябажал байна, харин соёлой талаар үшөө ямар һонин юумэнүүд болохоб, мүрысөөнүүд болохо гү, хэмжээ ябуулганууд, энээн тухай Жаргалма Балдановна манда хөөрөөд үгыт. Эгэтын дасанаймнай 200 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан хэмжээ ябуулганууд эхин табяатай, эхилэгдэнхэй. Тиигээд хэлэхэ байнаб, манай Эгэтын дасан бүхы ганса Яруунын бэшэ, буряад арадаймнай ехэ эрдэни, манай бултанаймнай жаргал, манай баяр. Тиигээд мэдээжэ гүб даа, бултанда Зандан Жуу бурхамнай бүхы дэлхэйн шүтөөн гэжэ. Тиигээд мүнөө хөөрэжэ үгэнэ гүб даа, энэ ехэ Эгэтын дасамнай 200 жэл ойн баяр болохоо байна. Тиигээд хадаа ехэ ажал хэмжээ ябуулга боложо байна. Тиигээд энэ бэлэдхэлэй суглаанууд гэнэбди, оргкомитедүүд үнгэржэл байна. Тиигээд хадаа мүнөө ямар ябуулганууд болоноб гэхэдэ гү, энэ Эгэтын дасан этигэл дурасхаалнууд ба түүхэнүүд 200 жэл гэһэн улас хоорондын бага хурал Яруунадамнай болохоо байна. Тиигээд хадаа энэ ямар хурал гэхэдэ гү, энэмнай энэ нютагаа үзэхэ, краеведение гэнэбди, энэ иимэ хурал, конференци үнгэрхөө байна. Тиигээд мүнөө энэ февралиин сагаалганай үдэрнүүд соо, 24-дэ Николай Бестужевэй нэрэмжэтэ театр соо ехэ тоглолто, марафон үнгэрхэ. Тиигээд энэ юун марафон, тоглолто гээшэб гэхэдэ гү, эндэ бүхы аймагаймнай нютагаархид хабаадажа, артистнарнай, хүдөөһөө, Яруунһаа манай арадай коллективүүдэмнай бэлдэжэ байнабди. Тиигээд тайзан дээрэ шэнэ дуунуудаа, шэнэ хатарнуудаа, эгээ һайхан дуу аялгануудаа бэлэглэжэ, энэ тайзан дээрэ харуулха байнабди. Тиигээд мүнөө энэ студи сооһоо би хэлэхээ урихаа һананаб бүхы нютагаархидаа, айлшадаа, тиигээд хадаа һүзэгшэдөө энэ тоглолто марафондомнай ерэжэ хабаадагты. Февралиин 24-дэ 18 сагта эхитэй. Ехэ хүлеэжэ байхабди. За, энэтнай тиихэдэ «Нигүүлэсхы сэдьхэлэй тоглолто» гэжэ нэрлээд, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Тиигээд тэндэ ямар зүжэгшэд үшөө хабаадаха, хэниие, ямар артистнар, зүжэгшэд? Аха, мүнөө энэ сценаримнай, программамнай табигдажа байна. Бүхы манай Яруунһаа гарбалтай ехэ артистнарнай хуу хабаадаха, тиихэдэнь энэ шэнэ режиссёр залуу мүнөө энэ жэл Эгэтын дасанай 200 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан энэ тоглолтодо сценарияа бэлдэжэ байна, Цэдэн Цыденов гээд манай Эгэтын Адагай хүбүүн. Тиигээд булта сугтаа нэгэ боложо, Яруунын аймагһаа энэ Улаан-Үдэ хотодо ажаһуудаг нютагаархидамнай нэгэн боложо, энэ ехэ концерт, марафоноо үнгэргэхэбди. Ерээрэгты, хабаадаарагты. За, тиихэдэ бүхы Яруунын аймагта бэшэ, бүхы Буряад Уласта ажаһуудаг ажаһуугшадта хандахада болоно. Тиихэдэ юугээр туһалха хэрэгтэй гэжэ, тиимэ гү? Тиихэдэ харагшадта мүнөө хандаха аргатайт. Бүхы һүзэгшэдээл, айлшадаал зүблэхэнь, хүлеэнэбди, уринабди, ехэ даган баястай байхабди. А тиигээд 200 жэлэй ойн баяр гэһэн тэрэ ехэ хэмжээ ябуулгатнай зун болохо гү, хэзээ үдэрынь болохо? Долоодохи һарада. Долоодохи һара. Тиимэ. Долоо һарын ямар үдэртэ? 24, 25-най. 24, хоёр үдэр болохо. Хоёр үдэр. Аха. За, тиихэдэ буудал гэжэ хөөрэһэн байнат даа, Эгэтын дасанай. Тэрэ зочид буудал гэнэ, тэрэмнай хэды зониие багтааха тиимэ ехэ ордон баригдаба гээшэ гү? Үгы, тэрэ мүнөө Туян Баатаровна хэлэбэ, тэрэ дасан дээрэ сугларжа, тэрэ хуушан зочид байдалаа хуу хараа һэм даа. Тиигээд тэрэнээ мүнөө задалхал гэжэл бодолгото гаргаһан байна. Тэрэнээ задалаад, нэгэ жаа үшөө уужам болгохо, нэгэ 50-яад хүниие багтааха гэжэ бидэ тэрэ суглаан дээрэ хөөрэлдөө һэм даа. Тиигээд тэрээгэрээл байнабди. Тиигээд лэ баһал нэгэ салимнай хэрэгтэй. Тэрэниие хүлеэжэл байнабди. За, тиигээд, Амгалан лама, хэлээд үгыт даа, энэ дэлхэйн шүтөөн болоно ха юм даа, бүхы буряадай бэшэ, бүхы дэлхэйн буддын шажантан нааша энэ Зандан Жууда ерэхэ һанаатай байдаг ха юм даа. Тиимэһээ хэр олон зунай сагта үбэлдөөшье гадаад гүрэнэй һүзэгшэд ерэдэг гү? Үбэлэй хүйтэн сагта хүнэй ябалга жаа үсөөн. Но зунай сагта хүн арга соогоо ябана, ерэнэ. Холын газарһаа, Индиин, Непалһаашье ламанар ерэнэ, Һүзэгтэньшье ерэнэ, хажуудахи Монголһоошье ерэнэ. Энэ манай Россиин гүрэнэймнай Тува, Калмык, томо холын, Ородой, юун, холын городуудһаашье һүзэгшэд ерэнэ, мүргэнэ. Үшөөшье ерэхэ байха лэ даа. Үшөөшье ерэхэ. Тии, ерэжэл байг болтогой. За, тиигээд манай дамжуулгада ерэжэ, һониноороо хубаалдаһандатнай ехэл баяртай байнабди. Тиигээд харагшадтаа юун гэжэ хандаха байнабта, мүнөө Сагаан һарамнай дүтэлжэ байна ха юм даа. Тиихэдэ бүхы буряадай ажаһуугшадта юун гэжэ үреэхэ байнабта? Мүнөө бидэ энэ заншалта Саанха Хамба ламатаяа, түрүүтэеэ хамаг энэ Буряад ороной, Агымнай, Эрхүүгэймнай, энэ Россиин гүрэн соо байһан бүхы шажантан, буддын шажантан, манай ородой шажантан, нүгөө мусульман шажантан, нүгөө юунэймнай шажантан хамта хуу энэ дэлхэй дээрэ даймнай болиг гэжэ ехэ үдэр һүнигүй энэ сахюу шуншалгаа ябуулнабди, сэржэм мүргэгдэнэ. Тэдэ манай хүбүүднай, олон хүбүүднай хосоржол, хосоржол байна. Тиигээд тэрэ ехэ гашуудалтай, тиибэшье яаха, хамта энэ хүн зонтоёо хаанашье ябахадаа дурданабди, шадаал һаал үбшэ зоболонгүй, наһатай хүнүүднай үшөөл дээрэ үндэр наһатай боложо ябаг, энэ хүүгэдүүднай хуу үбшэ үбдэнгүй, дээшээ һайн бүхы бэетэйнүүд лэ боложо, олон боложо байхамнай болтогой, бултандаа хуу үнэр баян, буянтай ябахамнай болтогой лэ гэжэ би хүн зондоо хэлэхэ байнаб. За, баярлалаа, болтогой. Энэ Сагаалганай урда арад зондоо бүхы дэлхэйн һайниие хүсэжэ, хододоо элүүр мэндэ, эбтэй эетэй, тиигээд хадаа бурхантай, буянтай, үглөө бүри нара хаража, үдэр бүри жаргал үзэжэ, арад зомнай хододоол һайн һайхан, жаргалтай ажаһууһан нютагтаа болтогой. Всем нашим землякам хочу пожелать всего самого наилучшего. 2026 год действительно нас, мероприятие по 200-летию дацана должно ещё больше объединить, сплотить. И вокруг этого мероприятия мы, конечно же, каждый должен оказать свою посильную помощь в этом. Поэтому вместе, сугтаа, все будем. Всем наилучшего. Ну, я также хочу присоединиться к вышесказанным словам от лица администрации муниципального образования Еравнинский район, от главы нашего района Согто Батомункуевича Жамсуева. От себя лично хочу поздравить наших земляков, верующих, с наступающим праздником белого месяца Сагаалганом. Конечно же, хочется ещё раз, пользуясь случаем, пригласить всех наших земляков, жителей Республики Бурятия на празднование большого юбилея 200-летия Гитуйского дацана, принять участие в благотворительном марафоне. Призываю всех вместе сообща сделать доброе дело, приобщиться к сохранению, развитию нашего культурного и духовного наследия наших предков. Ну и поздравляя накануне всех с праздником Белого месяца, конечно же, хочется сказать, пусть этот священный месяц принесёт в дом каждого из нас счастье, благополучие, гармонию. Конечно же, обращаясь к нашим ребятам, которые служат в зоне специальной военной операции, хочется сказать, ребята, вам тоже пожелать хотим прежде всего крепкого здоровья. Пусть побыстрее ваша задача, которая перед вами стоит, будет исполнена, и вы все домой вернётесь здоровыми, благополучными. Мы очень ждём вас. И, конечно же, хочется, как сказано было, чтобы наши дети радовали нас, росли, чтобы наши мамы, папы, бабушки, дедушки, наши старики, будем говорить, да, радовали нас своей мудростью, долголетием. Пусть в каждом доме будет всегда уют, счастье и радость. С наступающим праздником всех! Тиигээд баһал дабтаха һананаб, февралиин 24-дэ Николай Бестужевэй нэрэмжэтэ театр соо тоглолто марафондо урижа байнабди. Ерэгты булта, булта һүзэгшэд, нютагаархид, айлшад. Тиигээд хадаа Яруунын аймаг зунай сагта, дулаан сагта, июлиин 24-дэ, июлиин 25-да бултыетнай Эгэтын дасан руу урижа байнабди. Тиигээд бултадаа энхэ элүүр, тайбан сэдьхэлтэй, энэ ехэ хэмжээ ябуулгаяа амжалтатайгаар үнгэргэт даа гэжэ хүсэхэ байнабди. Баярлалаа. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Сэнхир дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.